راح يقفز الخبل. خبل والله خبل. ندخل داخل حلقة الثعبان شباب. Let's go. ولا عمر ال blade. شقة. رب شقة لكي عيني. Listen close. بس لا راح يقول له. I'm from a land called Sparta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم أحبابي، شلونكم أصدقائي؟ أهلا بكم بحلقة 12 من تختيم God of War والتكميل بمسيرة أكريتوس. ممكن تكون هذه آخر حلقة، ممكن، ما أدري، تبين من العنوان أو ما أعتقد، بس أعتقد هنا راح نتجالد ويا بولدر المرة الثالثة بالنسبة من الخمس. Let's go. الحلقة اللي فاتت طورنا الشخصية وجلدنا الفايكر، راح اعطيكم اياها فوق اللي ما شافها. هاي الحلقة راح نكمل المهام الرئيسية. ما في الداخل لكن والله okay دخلنا داخل. Okay صورة العام شجرة. ماذا الأرضية في السقف؟ Those realm doors seem to mirror the ones above. Okay. نحاول نحل لغز تيرا، انه وين كيف يسافر العوالم. نريد نكتشف شلون نروح لألفهايم. Okay شنو هذا النور؟ شنو هذا النور؟ ايه قاعد اشوف شنو هذا النور. تعال شوف، ترى المتابعين يشوفون، كنا قاعد نشوف. لازم ادوس عليك. Tyr used the same magic to protect the black rune. The clue we seek may be inside. Right next to the Jotunheim door. Interesting. But can we reach it? Not from here. ليس من هنا. Okay. Okay. فتحت الباب. ايه كباب منها فتحت لنا. Well, one inner sanctum within another. Let's go. هذا كان عمالقة. Okay. والله ما ادري ايش سوت هير. كان المخططات كلها للعمالقة. Okay. من هؤلاء؟ عمالقة بس تعال يسألونا. Okay. Boy. This is the rune for Jotunheim. That's right. And look. We're on the other side of the door. Okay. The upside down door. What are you thinking? باب مقلوب. Stand back. ارجع للخلف. Okay، ايش راح يسوي؟ ما اريد يقلبها. What's moving? اريد يقلب العوالم التسعة، صدق يحكي؟ اكو سلاسل. Extraordinary. The whole room is built on some kind of axle. Okay. There's chains on both sides. Without those, we can flip the temple. Do what now? اقلب العوالم التسعة واحدة. الو. Uh-oh. Things are happening. لا لا لا. لا لا تسافرون. محترمين انتم. Okay. I don't think they're attacking. Boy, on the statues. التماثيل. It says void. Ominous. لا. Go on. Read. Before the first, after the last. Nothing between, no shadow cast. Alpha. Are you quite sure flipping the temple is the only way to reach them, whatever it is? You said there would be a path. The temple can be flipped. Therefore, we flip the temple. The logic is unassailable. والله هو يحب يجرب. نسوي مصيبة وبعدين نفكر بالموضوع. Not sure what happens when we recklessly upend a room that's rooted to 8 other realms. I'm curious, of course, but it's a leap to imagine it gets us to Jotunheim. I don't mind the leap. Well, who knows? Perhaps you and Tyr are the same kind of mad. والله كلهم خابر، مو بس أتريوس. كلها مجانين عندنا هنا. Okay هسه نزلنا تحت. لا ترسل شيء هسه. An army of statues. جيش I من don't think they're the التماثيل. Kind that come to life, if that's what you're worried about. Tyr often said that in the world of peace he envisioned, the only soldiers he'd need would be statues. Bless his heart, but the bugger did take himself rather seriously, didn't he? Okay، جيش من التماثيل. Another one here. Okay، عندنا هنا Says his name مخطوطة. is Bergelmir. I think Mother said he was the king of the ملك giants. العمالقة. Aye, that he was. And quite a bit more. كان قليل. Looks like he had a lot of kids. That, little brother, is what we call an understatement. He's إيه. dead. نعم، ميت. Nobody killed him. كان لا Do giants يقتل. die from old age? They may, though it's rare among the legends. ذلك من الأساطير. حلو حبيبي والله. Okay، عندنا بوابتين. اكو صوت من هنا، اكو شي ورا هالبوابة. راح نبلع. Again with the death traps. ايوه، okay، نوقف لنا هذه فحا. خذها. Okay، هسه نلحق. Let's go. لحقنا، حلو جميل. صندوق اهم شيء. Let's go. يعني ممكن في هاي الحلقة نقاتل بولدر. حلو، درع معصم بس ليس قوي، لأنه راح ينقص له الحظ، وهذا لا، مو قوي. يعني احتمال قوي يصير هذا طوره، احتمال، والعلم عند الله. Okay، عندنا مكان همين لغز. I'd have thought, brother. Why don't you let the lad carry me for a while? من Can't let you miss this. هناك دوغوت هذا. No. You're enjoying this, aren't you? خاف يخاف خاف يروح ويا كريتوس من هنا. Okay. لازم ننزل على هذه سريع. حلو، سلسلة. Time to do what you do, brother. Let's go. تحول سلسلة. Okay، واللي فتحنا اول سلسلة، باقي لنا سلسلة. Look out! Here we go! Here we go. ابلع. Felt that one, brother. هاي مدرعين بنفس الوقت، شيء زيادة. هلا واحد. من هذا النوع. والله تخطيت بس ما لم ألحق. أبلع أبلع، عادي. يفتر ما شاء الله، يفتر ويا الضربة. لا لا، بعد عندنا هذول بعيدين. راح الصندوق لو لازم اقتل ذولا؟ ذولا دا يموتون. Sorry, not ready! بعد سهم واحد بلع لي ذاك، خلاه في الصندوق حتى نرجع. بلع. حلو، صندوق اعطونا اياه، اهم شي. يا ربي شغله بيها خير. Now we can decipher those Niflheim runes. And the travel rune is here too. You wanna go? حلو، هسه نقدر نقرا كل جميع الشفرات. Leave them. اتركهم في سلام. Obviously not referring to us. ايه، انا نفس اللي رجعت منها. اقدر اعبر easy، انا وين عدلتها اصلا؟ ارجع لك. ابلع. ايزيات شنو هاي؟ Very easy حبيبي. شنو هاي؟ حبيبي جيب لي اودن نفسه هسه اسوق لك اياه. اتريوس قاعد يشق. هذا شاقة ترى. لا ما شاء. لا. كنت اضرب ما اقدر اتخطى. لا تجميل. لك الوقت وبكس وجهك. بكسل وجهك. السلسلة الثانية تنتظرنا. Let's go. ناخذ الدم. Let's go. نقدر نعبر له عمنا اكو لغز واشياء. عبر؟ لا ما نحتاج. لان احنا سويناها اصلا. Okay بقت السلسلة الثانية شباب. Let's go. شنو؟ ليش ما اقدر افتح؟ لازم يجي اتريوس. Okay. حبيبي والله. لازم نخليهم كلهم مستوى واحد. اي فهمت افتهمت. نظل مجمدة. اسحب. جمدة. Okay. اسحب. It's the other kind. Variety is so important. I truly do hate this part. I know. اسحب. اللي يصير سويه وياها. اسحبه. باقي واحد. بس نقدر نعدي؟ نقدر نعدي. Okay. وين الدم هذا نحتاجه؟ نفوق دمنا. Okay اكو رياح بالسالفة واكو رياح هناك. طيب. راح يصير الرفع والرياح هنا. خلي الرياح هنا. راح يصير يدور. Okay هاي بيها رياح. لازم اسحب الرياح الثانية صح؟ جميل. اسحب الرياح من هذا. هذه الرياح هنا. ناخذ رياح من هذا ونروح. بس عندنا بوابة هنا نريد نفتحها. بلا زحمة هي. إذا ما تنزعج كيف؟ بس احنا نريد ناخذ علوم. Okay طاري مهارة هجوم رهن عنيف. Okay. ليه؟ اكيد راح احتاجها بعدين. عندنا واحدة هنا. عندنا هذه هنا. Easy. Easy. طبعا جدا قريب. تعال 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 اقرا النهاية. الآلهة تكبر. Let's go. طبعا رمز العزم. Okay نفتح السلسلة الثانية شباب. Let's go, let's go, let's go. طيب العمالقة اللي شفناها راح يرسبنونا ولا لا؟ أنا خايف من هاي. لك واحدة حبيبي. لك هاي ما تأخر، النار تدمج شوية قوي. ورد له تعالي، كيف انتي؟ تعالي تعالي تعالي، هلا شكلهم فيك، تعالي شكلها بروحي. شكل بس اصبر، اصبر انت ترد. That last. Okay خلصوا شباب، هسه نروح نقلب العوالي. نجمع هذني هذا اشكالات. وين نروح؟ نرجع للنص. ولا نسيت اصبر. كنت رحنا. ذلك هل من مزيد؟ لا لا كذب، الشاقة الشاقة الشاقة. لا الشاقة ولا شيء، تعال بالك. لا طير، لا لا. Boy. Yes, sir. Time to flip the temple. أيوة. Just agree to stop saying flip the temple. It's starting to sound normal. طبعا طبيعي، هاي السوالف عندنا طبيعية حبيبي. Okay انا جيت من هناك على مود الاخر خط، لازم اروح من هنا. المرة عندنا طبيعية. Easy peasy. Okay. لازم نصعد صح؟ مغلق. ليش مغلق؟ اتريوس لازم يجي. فتح. Okay يمكن لازم اتريوس كان يقرب. I know what I promised, but in case this doesn't work, just remember, Tyr had good cause to create these obstacles. He's kept Jotunheim out of Odin's reach, but the world is hardly at peace. No, but it's got hope. We're all working together now. We have unity. That's what the rune on the door to this place was telling us. We're on Tyr's path. مسير على خطى تير. بس لا يرسبنون دور العمالقة. Lift with your legs, brother. He knows. Just trying to be helpful. Let's go, let's go, let's go. هبل والله. يقلب العوالم كلها. خبل. خبل والله خبل. قلب العوالم كلها. What the heck? Standing. On the day that brute force is the answer, I'll be quite happy to be on your side, brother. طبعا. And we're not dead. That's a plot. See that, Mimir? Nobody could do all this alone. All these obstacles. They're just chances to prove we're the ones who can beat them. We may argue. Me and Father, you and Freya, Brock and Sindri. Freya. But when we all work together, we do make a good team. Freya, that's Tyr's test. That's why we're gonna make it to Jotunheim. Do you hear that, brother? Lad's found his equilibrium. What's that mean? He means you speak wisely, Atreus. And that is good to hear. عجيب يمدحه. I guess the temple was made to be flipped. Look, the tree's upside down. شجرة مقلوبة. أمنع. والله ما أدري الدنيا مختربة عندنا. تعال قلبنا الدنيا احنا. تعال. تعال. اكو حجر داخل. تعال اتريوس. اكو حجر داخل هذا الضوء. احنا قلبنا العالم، انا بدي اكسر هذا الحجر. Your knife. Boy, your knife. Bravo. حلو، حجر. من هذا الحجر؟ Well, what have we got? Some sort of travel stone. حجر السفر. Let me see. Great Audumbla's udders. That's the Unity Stone. حجر الوحدة. You know it. I wasn't sure it existed. If Tyr possessed this, that explains how he could visit all the realms and other lands to boot. هذا held this. نمسك بهذا. In the panel in Odin's library. Yes. Yes, that's it. I understand now. It shows Tyr walking the realm between realms. You know how you must never stray from the path? Well, Tyr always followed his own path, if you catch my meaning. The realm between عالم بين realms. العوالم. واللي كريتوس يريد يسافر هسه ويفتح له عالم بين العوالم، اكيد الطريق الى يوتنهام. طيب، طريق الى يوتنهام. So you're saying Tyr's shrine showed him stepping off the branch of the World Tree. And you're thinking to reach the secret path here? هذا I Yep. am. Oh dear. That is what you're thinking, isn't it? They need that alchemist for something I'm screwing up for you. اخرسوا انتم. You're smart. اوكي، كلها مغلقة الا هذه، فاكيد نروح لها. If you're thinking about hurling us all into the void, I hope you're quite sure. Wasn't it your idea? Find our own path, right? Bollocks. This is where Tyr stepped Oh, okay. beyond, and the Unity Stone protected him. بس لا يريد يشيد فوق الجبل. Ready? Ready. Well, What? this is it, lads. It's been an honor. Our faith head. راح يقفز الخبل. خبل والله خبل. This is incredible! والله خبل. ايوه. Oh, اكو جسر. how can I be so nauseous without a stomach? Come on. That was great. Look, The tower. I knew there was something down here. موجود الجسر هنا المخفي. Amazing. How do you hide something that exists هذا in all الشيء موجود realms? في كل العالم. Cast it out of any realm to the space between. Clever old Tyr. كثير العزيز. Jotunheim on the other side? Can't be that. ما يمكن It's not like يكون. you go through Vanaheim to reach the Midgard Peak. But how do we use it? I'd suggest we look inside, but stay alert. Tyr's little challenges are never as simple as they appear. I have noticed. لاحظت. اوكي، شكله راح نشوف جو، راح نشوف مصايب شباب. Well, this is sparse. The pedestal. راح نشوف مصايب. دام حاطين غضب سبارتا هنا وهنا دم، راح يرسمون مصايب، انا اعرف. Oh no! It took the stone. Tower. It's absorbing the stone's energy. امتص الطاقة. Something's happening. Is it moving? It's moving. اكيد. It knows what to do. The stone served its purpose. We're fulfilling Tyr's spell. تعويذة تيرا. What اوكي. happens now? No idea, brother. But حبيبي. after that fall, I'm sure we're past the worst of it. It smells like Nifl. إيه. لا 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 لا، شنو هذا؟ No, this is considerably worse. ولا اسكت. تبقى على قيد الحياة المهمة. طلعنا البليد. اوه، شنو هذولا؟ كلهم ما يتقربون مني. حرك سريع، حرك سريع، يمنى يسرى. حلو. Oh, glad that's over. اوكي، خلصنا من هذه. تحت بوابة ثانية. Oh, بس لا looks كل like شوية. Alpha. اهو، راح كل شوية يرسبنون طبعا. كل شوية نقف عند بوابة ويرسبنون. هذا قوي، ليس قوي كمستوى لكن مهاراته قوية. ما شفته حتى. ما اقدر اصدها. Nightmare. لا لي هذه. هذا واحد هنا. عندكم هنا حبايبي. Fire incoming. وينك؟ هجم علي وهجمت علي بنفس الوقت. What? I do not know. حبيبي راح نظل احنا كل شوية مجلودين. اخضر اخضر. Heal. وينهم لا الكعبة؟ Be ready. كل شوية مدينا على عالم ومرسمين وحوش. ابلعوا هاي كله ضربة واحدة. هذول اقوياء شوية. ابلع. تعال ابلع تعال بسرعة قبل. تعال راح نشوف. راح اشوف فيك يا تعال. Yeah. Surely that's enough of that. Okay. يلا هل من مزيد اشوفكم كلكم. احمر احمر احمر. لا لا. لن يكون هذا جيدا. اي والله مبين من لونه. غوريلا easy. غوريلا والغول easy. لا بس هذا مو easy. خلصت فوقها حتى تنجح. Let's go. هلا دمجة بهذه. صار وقعة؟ لا والله بس حصلت بزعل. دمجته للنص حلو. دم فادتني هذه. هذا مو فاس. كنت احس بالفاس هذا. هذا اكيد وياه شو اسمه ثلج. ما ظل شي راح يموت. حطيه كل ما سوالي. تعال بي تعال لي. اقتل ترول مكتمل. ابلع ابلع. صرخة كارثية مال كريتوس. حتى غضب سبارتا ما احتاجت تستخدم. Okay. Aye, but where are we? شنو هذا الهجوم بالله؟ مو هو قوي. اعطونا فنتك. خلينا نطور مهارة اتريوس. ابهاني هذه الذئب. طورها max. تمام. شباب قالوا لي طور. اكو واحد قال لي طور شو اسمه؟ شنو؟ هي مهارة مال ليزر. بس ما اعتقد راح تفيدني. بس المهارة هذه وينها؟ هذه يمكن يقصد اللي يقفز ويجمد. ممكن اطور لك اياها هاي. حلوة. جهزتها طورتها. Let's go. هسه شنو؟ لازم نخرج. يلا نخرج. Okay رجعنا لمكاننا. والجسر موجود. Now Tyr's travel room can take us to Jotunheim. رجعنا الجسر. Odin suspected the giants secretly possessed some remnant of primordial Jotnar creative essence, the stuff all realms were made of. The Unity Stone must have been fashioned from that essence. To trust an outsider with it, even Tyr, tells you just how desperate they were. نشعل البرج. Now we can finally light all the braziers and see what happens. طيب. Another name. اسم آخر. Goindel. Someone who loved the Valkyries enough to do this. جلدت. I wonder. Perhaps the Queen. تو شباب لازم نروح نسافر هسه. اوكي دخلنا يا باشا. راس قلبنا العوالم وسوينا شغلات وانت قاعد هنا تو الحداد صاحبك. I don't know what we'll find when we get to Jotunheim, but we must cover our tracks. Odin's ravens will tell him of the tower's restoration, and we mustn't let our efforts be to his benefit. Very well. Okay. طيب هذا الرموز. حلو خلاص كافلت له. حلو وأمامنا مباشرة يوتنهام. سفرة. روح. Let's go. Hold on, wait a minute. This isn't going to work. What? ليش؟ There's no travel crystal. Tyr must have used his own eyes to refract the energy. It was his final failsafe. You've got eyes like him, Mimir. I've got an eye. One! Odin plucked out my other eye precisely to keep me from traveling. Sorry, lads. Thought that would work. What did Odin do with your other eye? He'd have kept it. In any of 100 places, I'm afraid. We've come so far. There has to be a way. Look, bit of a long shot, but for years I'd see Sindri, sometimes Brock, lurking around in that mountain when Odin came for his visits. Maybe they know something. Brock and Sindri. لازم نروح لبروك ساندري نعرف منهم مكان عين إيمير. اوكي لازم هسه نرجع عين ميمير. حلو كل شوية يطلعون لنا سالفة انتو. ممكن تعطونا عين ميمير؟ Question for you. Anyone know where we can find Mimir's other eye? Oh. ساندري. I'm sorry. Okay. As a matter of fact, Odin asked me to. Okay. He wanted me to build a. عاد. He showed it to me. You see, and I. يقرف ساندري يقرف يعني. Sorry. Will you excuse me? Well, that was useless. You know, it was about that same time that Odin came around looking for me to build a statue with some sort of hidden compartment. Now, that not being a weapon and the Aesir being a bunch of pock-speckled cockers, I too saw fit to decline. But I know we got it built just the same. Okay, what was the statue? It's that one of Thor out there flashing his sack to the lake. The statue that the serpent ate. Sorry about that. Feeling much better. How are we supposed to look inside the snake? Inside? بس لازم نشوف داخل ندخل داخل الثعبان. We better go see what the world serpent has to say about that. لازم ندخل داخل ثعبان العالم. Lads, I don't know what lies ahead. Now would be a good time to make sure you're once more to the horn. Okay. لازم ندخل داخل ثعبان العالم. الو نايم هو، أول مرة يسد عيونه، أول مرة ينام، أول مرة يغلق عيونه. يمرن صوته. اوكي تعال نفخ، تعال تعال. اي جانا. اوكي. Thor statuini smuthufa. lost to us. Ah, he thinks it might still be in his stomach. And he's open to letting you roll into his mouth to look راح inside. ادخل بفم الثعبان. Ew. Really? By the by, he's not wild about it غير either. محب لذلك. والله كريتوس دخل بمعدة كوما حواوين. أفعى البحر بالجزء الأول دخلنا بمعدتها. كرونوس دخلنا بمعدته. You do not have to come. إذا تريد لا تجي. تريد تجي يلا تعال جرب ويا أبوك. أبوك فات بهواية عمالقة. امشي. Let's go. خلينا نروح على الثعبان. I am more than okay rolling away from the giant snake's mouth. لا لا أنت متوهم، لازم ندخل داخل، لازم نجيب عين ميمير. ندخل داخل حلق الثعبان شباب. Let's go. راح نلقى جوه، راح نلقى جوه. Well, brothers, I've been to many strange places, but this will be a new one. Let's go. Yeah. I've never been in a giant's belly. لا الكعبة. How about you, Father? Never one that was not trying to eat me. ايه. You should expect that sort of response at this point. Let's go. أنا داخل حلقة. Here we go. سد حلقة لا الكعبة. اصبر زين شكو التظاهر هذا. شوف خل انصحك نصيحة. اي نعم انت شكلك مسالم ويا كريتوس، بس لا تلعب وياه، ترى كل اللي ياكلوه شقهم شق. دير بالك تلعب ويا كريتوس اذا تريد تبقى عايش يعني. لا تلعب ويا كريتوس. عطنا الوحش جد عين ميمير. Let's go. Funny, I used to dream about getting eaten. اما اكلي. Dreams are nothing. I'm not afraid. It just reminded me of a way I used to feel when I was a child. Okay, Let's find that statue. Let's go. حصلها ليش لا؟ Ah, smells not as bad as I thought it'd be. Bit like heather ale fermenting. Rather pleasant, actually. You're so weird. حتى اكو ذهب ببطنه. The water kind of burns in here. That is water, isn't it? Aye. Most of it. معظمها. صندوق هناك. There, the هناك hammer. المطرقة. اوكي المطرقة. Let's go. اوكي هاي الصفرة نضربها. بس هذا الحبل ما صعد منه؟ لا. اوكي. اوكي اكو مال تجميد موجودة. هاي نهايته؟ تمام. نجمد. طيب هذا من نعبر له؟ ليس منا ولا منا. اوكي اوكي منها نوميها. لا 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 يا ملاعين. اوكي اقفز اقفز. ليش ما محدد لي؟ فوق اكو بعدين جوا. Let's go. هسه نسحب الفأس. حركي ما راح ياخذنا. خلينا نشوف فوق صندوق فوق. No, it's not like I can still see through it. ما يقدر يشوفون خلالها. اوكي. Let's go. اكيد منا نقفز ونصعد. يب. ما يحتاج نقفز، هو يصعدنا على طول. حلو حلو. Let's go. صندوق. صندوق هو بالعين. حلو. Yep, that's an eye. Maybe you should stick that in my head for safekeeping. عشان احتفاظها. اوكي. Gently now, gently. اخذها. اشتغلت؟ Thank you, brother. You don't miss depth until it's gone. حتى اي والله ما نحس بالنعمة الا نفقدها. Let's go. صندوق ثاني. هنا شي بخير. داخلين ببطل رمز الحماس. بطل، okay حلو. داخلين ببطن الافعى، انطونا شي بخير. ها من هنا نقدر ننزل. طيب من الحبل هذا، بس احنا خلصنا المفروض. حلو. How's it feel, Mimir? Well, I wouldn't say I'm feeling whole again, but it's a right improvement. The Bifrost is intact. It'll serve. Then we have all we need. Finally, we're going to Jotunheim. There's no stopping us now. Laddie, have you ever heard the term tempting fate? قدر المغري. ايه دير بالك. ليش ما اقدر اوقف هنا انا؟ هاي. انا شفت صندوق من جهته. صندوق داخل بطن العالم. حلو، وايش قد بالع سفن. ماكل الدنيا الاكل، اكو حجر، اكو سفن، شو تريد موجود؟ ذهب، ذهب ايجر. Let's go شباب، لازم نطلع. Let's go, let's go, let's go. كيف نخرج؟ اوه What's going on? اوه Well, that was mildly terrifying. Maybe our presence is upsetting Jormungandr's belly. No. لا. Something is wrong. حبيبي، عشان قصدك قاعد يتفايت؟ قاعد يتقاتل؟ What's happening to him? Nothing good. شيء بالخير. Glad that's over. سيدنا ذاك انتهى. Is he getting hit? نهاية What عدد is that? الضرب. We must hurry. يجب أن Couldn't agree نسرع. more, brother. هي ما أدري كافي تفززونا كل شوية. الدنيا ظلمة و خلاص. Okay. Hold tight and watch your balance. تمسك بقوة. هاي الكعبة صار. أكلنا؟ Boat shifting. I've got قارب مسكتك. صار. من اللي صار؟ الو. أوه. Okay. رمانا من حلقة. زين استخدم الدرع كريتوس. Okay. شنو صار؟ اكو احد قاعد يهاجمه. وقع. Boy? Boy. Boy. I'm good. I'm good. I think I'm getting kind of used to this. يا شنو اللي صار؟ What happened to him? Something we ما did? شايف عنا. No. Something else. مصيبة من يقول لك something else، يعني اكو مصيبة. عملاق الميت رجعنا ال Why would the serpent leave us here? ما تركنا العثمان هنا. العثمان؟ الثعبان هنا. Look. صقر. ريعة. Freya. We can still trust her. كان نوثق بها، أليس كذلك؟ ما أعتقد. Until we know for certain, keep a distance. قام بعيدا عنها. World serpent. ثعبان العالم. What's happened here? We hoped you would know. You are far from home. I'm looking for my son. The two of you. You helped me see things more clearly. You do not know where he is then? No. Yeah. But the woods and fields speak his name. I know he walks here in Midgard. When did you see him last? Long ago. Before you were even born. قبل أن تولد. Okay, Why are you standing so far from me? What's wrong? ما الخطب؟ بولدر ابنك. Something's happened. شيء ما حدث. There. هناك. بولدر، السلام عليكم. السلام عليكم. I had a feeling that hurting the big snake would سيخرج منكم. bring the two of you out in the open. هو اللي كان يضربه. You have any idea? Any idea at all? ها؟ What you have cost me? ذا كلفتمونا. ايش كلفناك؟ My boy. أخيرا لقيته، شافته. صار لها مدة طويلة شايفته. Mother. I'm here. أنا هنا. Don't run away. Oh, I'm not going anywhere, Mother. هذا أنا. I know that you're still angry. I know that how you feel hasn't changed, but I want you. How I feel? وين يشعر هو ما يشعر How اصلا. I feel? How I feel. I've spent the last 100 years dreaming of this moment. I rehearsed everything I ever wanted to say to you, every word, to make you understand exactly what you stole from me. But now, I realize I don't need you to understand anything. I don't need you at all. Okay. Kratos, this has nothing to do. This path you walk. Vengeance. You will find no peace. أنا أعرف. I know. هو انتقم من كلهم، فهو يعرف، هو أدرى. أنت ستعامل معك لاحقا. Okay. But family first. تعال أولا. لا كعبة. أصبر، اهدأ. راح نتجالد وياه؟ This again. أي هذه مرة أخرى، نعم. بس أنا مو كريتوس اللي جيته بالبداية حبيبي. أنا مو كريتوس اللي جيته بالبداية. ليش؟ فريا قاعد تتدخل. لا تتدخلين يا فريا. أنت وسحرك. ولا حقتها صدق. اخ راس. اوكي. لا الكعب. قلت طاقة. اللي اسويه. اوكي. تضرب امك؟ لا يا عاق. لك عليك هذا جيدا. I won't let you hurt him. No way. Fine. Stop! No. Oh, ضربه. Atreus! You're bleeding. Breathe, boy. Breathe. Okay. Not my ليس blood. دمائي. أوه. What is that? I can feel this. Okay. Oh, I can feel everything. يا الله الحبكة شباب. تذكرون يوم طونا يوم ساندر انطانا هاي السهام الخضر ورحنا على بيت فريا، فريا اخذت من هذا من اتريوس هذه السهام وحرقتها. ليش؟ لان هذه السهام تكسر التعويذه مال بولدر. فمره من المرات كنا نمشي انا واتريوس، فكريتوس اخذ من هذه السهام وربط له الجعبه مال الاسهم. فهسه بولدر يوم ضرب اتريوس بوكس السهم دخل بايده، فالتعويذه انكسرت. ربطته. وغير محصن الآن. Okay. اوه هذا الصحة. لن تفعل هذا. هي قاعد تتحكم فيه. لا كعبة. فريا. قاعد راحة فريا. ماذا يحدث؟ لا. هل تسمع صوت الرياح؟ نحن نتحرك. In the quiver strap, yes. Mistletoe harmed him. Freya said it was wicked. He's more than harmed. The spell is broken. He can be killed. I'm certain of it. It's all coming back now. Okay. Now he remembers. Let's go. ما قلت لكم شباب هي هاي السهام، ذلك فريا اخذتها من عند اتريوس. She's controlling that thing? تتحكم بهذا الشيء. I can reason with No, woman! You cannot! No, woman. He means to kill you! Okay. You can't stop me! No one can! Where is he? You know? I don't care if he kills me. I will protect him. صح. Okay. I will not let him die. لا داعي يموت. هذا ما أذكر. We'll all be over soon. وينه؟ جاي. Hey boy. Okay العملاق يدمجنا اثنيناتنا. لا حبيبي كان مو كريتوس بالبداية. لا. اي شقة اشعر بهذا. هاي هسه انا حخليك تشعر صدق. والله راح اشك الشيال لل boy مالتك. Okay ضرب العملاق. اعتقد الجليد يفيد ويا النار صح؟ يعني ال blade. ابلع. ليش انا حطيتها؟ ابلع. شد شيء والله. ابلع. ابلع عليك وين جاي؟ شقك شق والله. تعال لي بك خير. تعال لي بك خير. كان فيل هاك اشعر. اهو فريا. فريا. You weak mother. لا وين رايح؟ وين رايح على امك؟ تعال واجهنا حبيبي. صديت بس ما يصد هاي الحركة. لا ابلع هاي. ايه اوه واحدة بكليته. ابلع. انتما سوف تقفون. هاي الكعبة. Okay دائرة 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 سريع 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 سريع. حلو. Boy الكريستال مربع اللي هو X. ايوه وين قاعد نصل؟ اهدى اهدى. بس وين؟ صوت يسار. Okay هم راح يجيني؟ لا ما شاء الله أنه على قيد الحياة. صراحة موتك اصبر. مريضة. اهو هسه هو ناري لازم نستخدم له الفأس صحيح؟ ابلع ابلع. زمل بولدر. انا ما اقدر اصدها. ابلع لها. تتدلل. بس اشوفك لما. ابلع هاي البيري. اطلق للتيب. بعدها ما حمله. هذا ما حمله. ابلع هذه. ابلع هاي صد الحلوة. Okay. ولا هذا تعال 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 افهمك. لا الكعبة يريد يقتلها. اصبر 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 انت نتفاهم. نتفاهم تريوس. ابتعد عنه. مو ابنك يريد يقتلك، ما يريد يقتلك ابنك. ما تسمع الكلام. اوقف. قول لي طا واحدة headshot. لا والله هذا الرجل مو headshot. Okay. لازم الصوت. حلو. ابلع. مربع. Okay. اللي هو X. اجلده. الكعب اصبر. لا. Okay. اتريوس شقة. ايه طي واحدة. لقعوش اتريوس. ايه. ايوه. اصلخها بوحدة. اتريوس وين رايح؟ اهدأ. لقعوش. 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 هو بالجو شققه. ايوه. سموه كسرة التعويذة، ليش بعد عايش؟ كله يبلع كل هالسهام. ابتعد عنه مربع. لازم نضل ندوس X X X X. لك Both of you, you've done what even the Allfather himself could not. I've never felt more alive. يقول لك ريدس فعل غضب سبارتا. اكيد استلموا اثنيناتهم. استلموا اثنيناتهم X مربع. ماذا لا تموت؟ انت ليش ما تموت؟ مو اني. انت ليش ما تموت؟ مو اني. لا. هذا ال blade. فعل النمر. طيب. Okay. ابلع هذه. بدك شيء. صار ثلجي. اعطينا ال blade. ابلع هذه من عمك. ابلع هذه. ابلع. قله صار ناري. لازم طلع له الفأس. ابلع. راسي صار ثلجي. طلع له البليد. كل شوي متحول. ابلع هذه. هذا كل شوي متحول لنار وثلج. Okay. ولا عمر ال blade. شقة. رب شقة لكي عيني. ولا اثريوس يا عمري. اي شقة. تعال تعال تعال. ليش ما تعقل؟ ليش ما تعقل؟ ليش ما تعقل؟ لا يا الله راح يجمدنا. أهلا لدي فكرة. ولا عيونه. نادي الأفعى صح؟ ايه. أحسنت يا فتى. نادى أفعى العالم. شقة العملاق شق. ابلع فريا. تجابك يا ابنه. اوكي. تعقل لا اشقك. خنقه. كمان. Do it! على Stop. أوقع. Please. والله كتلة كريتوس He's beaten ما تعزم father. قد هزمناه يا أبي. Not a threat. شكل تهديد. You will not come for us again. تلاحقنا مجددا. You will not touch her. لن تلمسها. I don't need your protection. لست بحاجة لحمايتك. اخرسي، مو صوتك، صوتي أنا اللي أساعدك، مو صوتك والله. Just can't تستطيع حماية نفسك. Help لا yourself. تستطيعين حماية نفسك. Can you, mother? Can you, mother? No matter what I do or say, you won't. Then? You won't stop interfering in my life. I was just trying to protect you. I've made mistakes. I know. But you're free now. You have what you want. إيه صحيح. Try to find forgiveness. We can build something new. No. أنت مو تريد تشعر؟ كم تشعر؟ كافي. We can. ليش؟ Because I will never forgive. المشكلة عندك لعد. You still need to pay for the lifetime that you stole from me. I have paid. أنا أدفع. I have paid. But if that alone لكن كان هذا will راح make you يجعلك whole. ترتاح. If Huh? seeing me dead will make things right, Huh? I won't stop you. أنا أمنعك. Okay. I know. What? No, father! راح يقتلها؟ أنا أحبك. كريتوس راح يتدخل؟ إيه لازم يتدخل. ولا واضح حتى تعتمد. كانك أن تذهب. السيارة تنتهي هنا. يجب أن نكون أفضل من هذا. أوه. أوه. قتله. Freya. No, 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 my boy! My dear sweet boy! Freya. Freya. He chose this. لا تختار مصيره. I will سوف أصف كل rain down العذاب. every agony, every violation imaginable upon you. I will parade your cold body from every corner of every realm and feed your soul to the vilest filth in hell. That is my promise. He saved your life. He robbed me of everything. Everything. المشكلة هسه مو كلهم على حق، يعني ماكو واحد غلطان هنا بالسالفة. هي سوت له هذه التعويذة على مود تحميه، وهو يريد يقتلها عشان شي، سوت له تعويذة انه ما يقدر يشعر بشي حتى على مود ما يموت، وكريتوس قتلها على مود لا يقتل فريا. ف كلهم صح. منو الغلطان؟ انا الغلطان. اوكي، انا الغلطان الوحيد. You were just an animal. مجرد حيوان. Passing on your cruelty and rage, you will never change. تتغير. And you do not know me. لا، فأنت لا I تعرفين. know enough. Does he? هو يعلم، تقصد أتريوس، يعني يعرف من أنت؟ لحد الآن ما قايل له شي هو. Boy, Boy. Listen close. بس لا راح يقول له. I'm from a land called Sparta. أوه. I made a deal with a god that cost me my soul. كلفتني روحي إلى الكعبة. I killed many who were deserving, كانوا يستحقون. قال له كل شيء. and many who were not. يكون كذلك. قال له قتلت I أبويا؟ killed my father. I killed my father. That was your father in hell. ها. هو. Is this what it is to be a god? Is this how it always ends? هكذا تنتهي الأمور. Sons killing their mothers, يقتلون أمهاتهم. their fathers? آباءهم. No. لا. We will be the gods we choose to be, أنكم not those who have been. الذين سبقونا. Who I was is not who you'll be. We must be better. نكون أفضل. 8 hours. Well, guess we are the bad guys now. In her eyes, yes. عينها نعم. But she could never make the choice. ما تقدر طبعا. شلون تقتل ابنها؟ فكريتوس. Finish this journey while I still have strength. اوكي عندنا بعد رحلة نكملها. يعني ما انتهت القصة لهنا. يعني بعدنا ما وصلنا ليوتنهام اللي ندفن الرماد فوقه. I don't understand. أفهم. I know saving her was the right thing, but she seemed all evil at the end. Not evil. You killed her son, lad. Her son. The death of a child is not something a parent gets over easily. But he was gonna kill her. She would have died to see him live. Only a parent can understand. So you'd let me kill you? If it meant you would live. Yes. Look, there was no easy choice. For anybody, brother. But I think we can all agree you did the right thing. The world's a better place with Freya in it. Just give her time, lads. She'll come around. Back to Tyr's temple, then. One last time. Aye. Jotunheim awaits. Jotunheim awaits. Jotunheim تنتظرنا. نحن شباب ما قابلنا احنا كلمنا. Odin must have convinced him that following you to Jotunheim would bring his cure. Lies, I'm sure. Why did mistletoe break the spell? Vanir magic is powerful, but its rules are slippery and elusive. I'm sure it makes sense if you're a witch. Oh, but it's also bloody tragic. Balder was the greatest gift Odin granted Freya, the one thing she treasured from their marriage. She only hoped to spare him pain and spare herself loss. But such impulses can lead good parents to make terribly stupid decisions. اوكي شباب، هنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون من اللايك والاشتراك اذا عجبتكم هذه الحلقة الاسطورية. نلقاكم في حلقة قريبة ان شاء الله. سلام. مصدوم اني.